Hurian itu hatta adarak setapuka ibadah perningotan hamaman Tuhan Yesus sadarion martang yang nahom mahita di bagasan roh tabe. Amin. Huriana hina holongan Tuhan Yesus, Arion namar ningot dohita ulon na balga, pinatupan ni Yesus Kristus di ngoluta. Marsitaonon jalamate di hau pinarsilang, laho palaho kita siad dosa. Naing malam gomal uihir di rohata, holong ni rohani Tuhan di hita. Dada di jauni tuata, tungasin rohana do. Maul do mate halak makokop partigor. Adong do deba nabarani mate makokop naulibasa. Alay hola Jesus do narade mate sumehahon hosana humokop akka perdosa. Ima natahalason diari sadarion. Di perningotan ari hamamateni Yesus sadarion, ditogu-togu do hita mengatusi dohot manadda Yesusi, ima naposoni debata na tumaon na bernit, alani tamado hita mandok muliate tu ibana, jala pujiota guarna maredde mahita. Dona
sini, alai gumurang. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton ni parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mati tersilang. Di dia sorop mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus nama tersilang doho humokop pami alak pardosa, ala ni holong ni roham na gudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingot ho na tergantung di hau pinor silang humokop pami. Ay hodo haporusan nami, maredok pon rimas ni dibata, dohot panorion ni patik, dohot panolosolion ni roha. Saya sesa jala urasi madosa sian rohanami, marhite-hite to dim na badiai. Jala pargugoi mahami maralohon roha sibuk, dot hisap-hisap, dot sakap-sakap ni rohanami, laho manguloyho. Na mangulu jala na manggonggoming rap dohot amai, dohot tondi porbadia, rodi saleleng nileleng na. Amen. Tangi kamu ma patik ni debata, ima na tersurat di Heber, bidu 12 ayat 3. Paingot-ingot hamu ma ibana, na patot-toton paraloan si songoni, dokpak ibana, sian akka si pardosa. Aw sanang marnalo jahamu, unang madate todimuna. Ima sahatna, atong rap mangidugo gumahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Saya pargugoi mahami, mangulahon naon bartu patikmi. Amen. Tomorrow.
jongjong do hitan waeng mangadop tuhata. Ingot ma si tanoni Yesus disilangi. Huhut rimangi ma akka hahurangan dohot salponi rohata. Rodi sude ulaota nasoh hobar tuhatana. Patede masude de dopana martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus namate di pinar silang alani dosa nami. Narodo hami tujolom manopoti jala menganggukkan dosa nami. Sai marasini rohama homi dahamion. O Tuhan Yesus biru-biru di bata nama morsan dosa nami. Nung ngaritau ko na bernit humoko pami. Manubus sami siya dosa marhite-hite mudarmu na durus di Golgata. Balgani holong ni rohami tuhami. Ale Tuhan. Hape sa jodoh warsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahinan nami narwai. Aidakku haholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa gogo nami. Nangdoman nami, dang doson diri nami, bahin nami. Alay nama porus mahami nuaeng tuasin roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Seurupi mahami paubahon rohanami, alain Tuhan Yesus Kristus si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham dihame halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasani dosata. Humokopita gabi dosa doibana, naso tumadda dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Hatani debata turpuk dari perningotan hamamatan Tuhan Yesus aderion iman atar surat di Heber bidwopat mamuka senat 14 saat rodi ayat 16. Ope di bahen nau ngadong dihita sitwa di malim na bolon
naung manurusi akka banua gijangi, ima Yesus anak ni debata, gomos ma tatiop naung taparhato poti. Ay naung adong do dihita situan ni malin, natarbahen dongan makilala di akka hagaleota. Tumna tarujul do ibana dinasalut songon hita, alai dang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita mandapot ton habangsa para sia-sian, asata jalo talup ni roha, jala asa dapot asin ni roha hita, bahen pangurupion, ditiki halehetanna, ima sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jalan no piopsa. Amin. Oma vaporsiautai songuna hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion drapma hita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi lohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinuon si Maria na gabe-gabean si Anton di Barbadia andorak sabuhuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni selatus na matetarpajal lo ibana di hawpin oras silang na tuat tubano toru dum ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pangulak sogot tanon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsia diton di parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot asan ni dosa dohot yatai nabadok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot yang luan nasora sudah. Amin. Sunggul di hita sadarion na parjolo anon pukul 10 Pak Wib dipatu pada ulam nahohom jala ulam nahomon berlaku untuk umum dok dak pola khusus untuk lansia laos dipatu pada tong di pukul 10 PP ulam nabadia sok songonido di ibadah botari pukul 10 pitu 30 Wib dipatu pada tong ulam nabadia songonima sunggul di hita.
Tuhan di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu, Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu, Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan
salibmu.
Dameni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debata di perningotan hari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus nenet sian buku panurirang Yesaya 52 ayat 10 sahat ayat 15 songonomba tersurat di sini. Idama pistardo papahenan nina posokku terhisat do ibana jala di patipo gabe tibul situtu sogot. Ia songoni songgot ni rohani na torop halak midaibana. Dibahen hina rohani rupana. Dibahen tatina siat colmahian rupana pe maradopot colma. Songoni do urasonna torop akka bangso perbeku sogot. Ohom bedo akaraja maradopon ibana. Halak nasudung panahatan dibaritai nasida do marnida. Jala halak nasudung ubegesa ido mangatusi sogot. Urian itu hatta 700 tahun ada orang so roh Yesus tu portibion nunga disuri rakon panurirang Yesaya paboa naposo ni debata ikot tu maon na bernit. Macai tekas dwi di hatahon, di bari tahon. Mesias na negro tu portibion manaon parukilon na bernit. Alani dibukai do marhite turpu sadarion jala dipakulingi tu hita didok idama lapatan nasadohot hita marnida asadohot hita mamereng dangholan sebatas mamereng memandang manatap alai asadohot hita pamanaton
asa dohot hita mana kasih torang bohado bagas si tonon ni asa tagor gahon turoha dohot hapor siat tobe ida ma bereng ma Yesus natar silangi Mesias natar silangi lapatan na dang holan sebatas mamereng alai gorgahom ma tak kasih ma asa torang di pos dihapur say ngolutang. Urian itu hatta tahun 1800-an nunga dipajongjong duplikat Via Dolorosa miniatur Golgata di Huta Roma. Manang ise nagiot berwisata rohani buido dibereng dangapala dausian patikan dungi tahun 1800-an adong mas sejarawan adong mas sastrawan Inggris Margoar Thomas Charlie naing mamereng bohado miniatur Via Dolorosa na di kota Romai sihol rohana lau maibana dibereng ma dipatakas ditatap dungi didok ma memang nunga di parade piga silang lau si porsanon adong na jepek menengah jaladong na gacang didok mai bagasa rohana wasongonon dohape pardalanan Via Dolorosa i najulu uji gugu dua rasian Yesus mamursan silangi ima didok di bagasa rohana ala sada 1,5 kilometer ido perdalanani ibuat iba nama silang dangapala nagacang ipilido hira-hira no cepek ukuran sada 1,5 meter dungi kon wajib do mabuka alas kaki kaibana ma alas kakina iporsan si Thomas Charliom ma silangi ihuti ma mardalam maibana dung di parsitongaan Via Dolorosa miniatur nadong di Romai mardalan ibana marmudar mapatna alanya kakerikil-kerikil nadong di dalannya tangkok dope 1 kilometer idalani tinggang maibana madabu itor gopang dungi tangis maibana di dokma di suara homa holak kodo Yesus Tuhaku nau kumogo mamorsan silang na dodoki mulyate ma Tuhan di tau ko na berneti alani paluahok
hami colmasian gom-goman ni dosa. Tangis maibana dak tolapau Tuhan. Mamorsan silang namet meton. Pargukui mau. Urian itu hata molo disosoi hata ni debata marhite panurirang Yesaya hita di Jumat Agungon. Bereng ma, ida ma, disosoi dang holan marnida si taonone, alai iko marningot mahita sude na acit na bernit na niae ni Tuhatta Yesus di via dolorosa sahat tu Golgata na tersilang ibana. Bidok idama pistardo pabahenan na posoki. Tahitsat do ibana. Jala dipatipo gabit tibul situ tusokot. Dingkado sude pelayanan Mesias sisa leleng di Portibion. Ido di Surirakon panurirang Yesaya. Hambaku berhasil. Ia ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Memang ido tohona ditiki di ida natoropi godang di pamasa Tuhatta Yesus di patupa Tuhatta Yesus tatra halongangan torop do tarhatotong torop do colma terkagum-kagum huhut mamuji ibana tutulo on anak ni dibata panidangon pemuliaan Tuhan terungkap pada saat manusia menyaksikan tanda-tanda mujizat yang dilakukan Tuhan Yesus. Tada halongangan nabi natupani misiasi di Portibion naing ma patuguhon roha dohot haporsyota asalam gomos tatiop tahaporsyai Yesus anak ni debata ibana do Mesias si paluahita tung torop do nian halak Yahudi mamereng tada halongangan na pinupupan itu hatta Yesus aleholan sebatas toropan nasida mamereng sajo dang digorgahon nani idane di bagasan rohana dohot haporsyonna molo mamerek kita molo marnida hita di paluas Tuhan ni nabi naen ni Tuhatta Yesus nang may koporsea hita tu ibana ida manina panurirang Yesaya tu bangsa Israel sasitong na hinirim panurirang Yesaya asa dohot dosa luhut bangsa Israel macakon Yesus Mesiasi maka poresiai Yesus si buan haluau ni ternyata dang sude alane ikon hitama nuaing ikon taruli parbue ina birnit nani porsan ni Tuhani molotorop hala Israel dang olo taruli unang gabe dohot hita holan sebatas marnida mamereng takur kahoma
Si tonon Yesus nataberengi nang marula noli di jami tahun aka parbarita nauli. Unang holan sebatas tabege, unang holan sebatas taida, alai dohot mahita mapersaulihon. Sude lapatan ni si taonon na dihau pirinor sirangi manobus dosa ni sude hita do. Ia ayat 14 ia songgo ni rohanan atoropi mida ibana binahen hinaroa ni rupana dibahen tatina siat colmahyan rupana maradopon colma. Seperti banyak orang tertekun melihat dia begitu buruk rupanya, bukan seperti manusia lagi. Dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Luar biasa di patorang panurirang Jesaya si todon ni Yesus di hau pinor silangi. Rupanya sangat-sangat memprihatinkan. Tak songencol mabe ibana. Sang tataon be ibana. Takur kahom mai. Alani dosa tado mate tarsilang Yesus si nong rotu portibion. Mate tarsilang lauho humopop dosa. Ayat naparpudi dido demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia. Sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat. Dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Gabe lamrara ma dung tarsilang Yesus di Golgata barita si tonone. Jala gabe halak nadohot mapersilakot Tuhan Yesus. Songona hubagihon di grup ta gabe renungan nasugot si Gaius. Pimpinan tentara yang mengawasi agar penyaliban Yesus berjalan baik ikut menjadi percaya. Dia adalah salah satu ikut menghujamkan tombak ke lambung Yesus. Dia adalah seorang juling, tapi ketika dia menghujamkan tongkatnya ke lambung Yesus, darah Yesus mengucur bercampur air dari tubuhnya, mengena ke wajahnya, lalu terperciklah air itu ke matanya yang juling, lalu sembuh. Ada mujizat bagi orang yang sungguh-sungguh melihat peristiwa salib itu. Mujizat pemulihan, penyembuhan. Akhirnya dia sujud di bawah salib Yesus dan berkata, "Ampunilah kesalahanku. Engkau sungguh-sungguh anak Allah." Dia meninggalkan jabatannya sebagai komandan tentara dan 2 orang anak buahnya ikut dia pergi ke daerah asalnya Kapadosia, dan di sana dia memberitakan Yesus yang mati tersalib di Golgata adalah anak Allah,
Juru Selamat. Kiranya kita juga ikut seperti Gayus. Gabe barbarita nauli mahita. Bican di lehon Tuhan itu kita partikian. Manang naholan sada ayat pe. Tawe ahon hatani di bata tuakana tahaholongi marlapatat dwe. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan. Moliate di pengot hatam. Asa huidahami. Jalahu parohau kami sudi si taonon mesiasi. Si taonon ni Tuhani. Dihau pinor silangi humopop dosa nami do di tahun sudi na berniti. Paluahon hami dui sian gom-goman ni dosa gabe mate tersilang Tuhani. Ale Yesus biru-biru ni debata. On mahami sude ruas. Do parhalado ni huriam natino busmi. Gorgahom maturohanami. Na bernit natino mi. Asahu pataridaho kami Tuhan. Mulu baru. Mulu tiruan. Mulu narade. Mamaritahon. Barita haluau ni. Amin.
Di hamu hamanami inanami sebelum masuk kita tu acara marulun na badia adong beberapa hal na ikon pasatonami na parjulu beta na adong di tonga-tongata na hona RPP manang ruhut pamicangon parhuriaon dang bui mandohoti marona badia na paduahon molo adong di tonga-tongata nasoh maka tidak kon hapor siao dope dang bui dope madohoti marulon na badia na patuluhon tu hamu na tu nami molo apala dang bui hamu meret tujuluan non rodo hamianon tu inganamuna lapatu pahon marulon na badia so ni mabuah-buah sia kami taparadi madirita amanami inanami asa masuk kita tu acara ulon na badia. Hurian itu hata di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Udu tatama ulon na badia. Obartu nati naun ni Tuhan Yesus tu akasi siana adorang so ditakup ibana. Ulon na badia ima. Parningotan tu Tuhan Yesus Kristus. Tada hasisani dosa. Dohot padan nai baru. Taringot tu hanguluan na sora sudah. Mari dihitas sian buku ende nomor 170 sia ayat sada rudi ayat 2. Batana sumurung sian salawat roha ima mengaramoti atetemuna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus amin martangi yang mahita ali Tuhan di bata parasi roha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adoraku panga kami anon perpadanan na badiai Leon matod di perbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor siya na mangulu di hami. Asa posi tuturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami mansuadahon diri nami. Asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siya na mangului. Say taiti rohan nami. Asa lama lungo kami tu banua gijang. Asa say masihol kami. Paimay maon. Haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akaw ng pinarhamhaol ni dibata. Ita sakap muang mga ton perpadanan na badiyay. Dibahin ita tibangi majumulo. Manang tao hita marulaon na badiya. Asa unang hona huhum manang ise siya kitaon. Ayola na uduk roha. Jalan na manol soli roha na ala ni pambenan na nasoturi. Jalan na manopoti dosa na. Jalan na porsea dihasesya ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton perpadanan na badiyay. Alaya ka na dohot marulaw na badiya. Unang bedi oloy sibulis. Unang bedi dati mardusa. Tung padaw kamuma rohamuna siya ni. Tung gotapo kamuma hosom dot late ni roha. Alay pa ingot-ingot hamuma. Tuhan Yesus Kristus nang mati jala mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na abadiyay. Dibahini tatakasi majolo roha tabi.
Jala halusi hamu ma suku-suku non jong-jong ma hamu. Di parhatu turhamdo halak pardosa hosian hatu tubum dot alani pangalosim dipatik ni debata mulo di parhatu turuham dokma ulu namarsak doruham ala dosami jala dipangi doruham neng malua kon waeng sian dosam mulo songoni roham dokma ulu di parhatu turuham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa. Ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo mamor sancala manesa dosam. Mulo songoni di paratu turoham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsaki ho. Jalan na olo doho manisa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debatasu di dosam. Mulo songon ni roham dokma olo. Atong tapaw dugbe ma rohata. Jala tatapoti ma dosa ta. Ihuto kamu matanyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hala pardosa godang hami. Ay jot-jot hulaw si hami patikmu. Tamado o nahuhum hami nuaing duhot sugot. Mulo balason mo tu hami, obar tu pambayanan nami. Ale ala ni godang ni asi dot holong di roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nileon mo humokop hami. Ala ni umbain hami mangido tuho asi maroham di hami. Sejalo mahami, sesa masu di dosa nami. Jala leon to diperbadia tu hami. Asa margugu hami mangalu nasa dosa. Dohot mangulahon na ombar tulomo ni roham. Saliling di tanaon do pehami. Amen. Atong hamu na manopoti dosa muna. Jala na mauas di asin ni rohani debata. Say sahat matuhamu nahina haporsyan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna. Nunga sesa salut dosa muna marhite-hite. Guar ni debata ama anak doho to di perbadia. Ale ama nami na di banwa gijang. Sa pinarbadia maguarmo. Sa roma harajonmo. Sa saut malumoniruham di banotongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami son panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot haguguon rodi hasangapon saliling ni liling na. Amen. Hudul maamu maredehita. Jesus loves tangya kamuma. Tonan ni Tuhan Yesus lepa dirihon parpadanan nabadie.
Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngini uju tarjehe ibana di dogma mauliate dungi dipunggoli mai di parleon matu akasisyan na uhut madidok jaluhamu ma jalapangan mah dagi kudui nanileon tuha matean humokop hamu baik kamu masongoni bain parningotan muna diau. Jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani di dogma mauliate dungi di dogma tu nasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada ne baru maon marhite-hite mudaru nani useon humokop hamu bain hasi sandi dosa saya be kamu masongoni bain parningotan muna diau. Atong rumahamu nungarade ida jaladehamu ma dengan basani debata uhut mared dehita. Tuhan kata Yesus Kristus jalo kamu mah jala pangan gagi kudoi nganile Tuhan matea kebaik hasil sandikus imana mengaramu jala pohoton ramuna maka posya ibana asa dihamu-hamuluan nasura-sudon. Duduk Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jalo inum hamu ma siani mudar hudu nan yusen Tuhan matea bain hasi sandi dosa ima namang ramoti jala pahoton romuna maka porsya ibana asa dihamu-hamuluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasan dan kata Yesus Kristus jalo kamu mah jalo pangan mah gagi kudui hidup kata Yesus jalo hamu mah nani leon Tuhan matea minum hamu siani mudar hudui nani usehon Tuhan bain hasil sandi dosa mopop aka dosa
iman na mga ramoti. Ima pahoton rohamu nama kaporsa ibana. Jala pahoton rohamu na makapor sa iba na asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Asa sahat Tuhanmu. Sai manungun doaku, oleh Yesus dibasamu, tunggatangis rohaku, nama lugu Hidup Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo kamu jalo pangan mo dagi kudi nanilang ko kamatian Hidup baik kota hasil sani Yesus jalo hamurma. Minum hamu di mana mga siani. ramoti Udar hudoi. Nani jalo pahoton useho. ramuna Umapop makapor sa iba dosam. asa dihamu Ima pahoton hanguluan na rohamuna. sora sudah. Amin. Maka porsiai ibana. Asa sahat Tuhamu. Hanguluan saliling-lilingna. Amin. Mulak mahamu di bagasada. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo kamu mah jalo pangan mah dagi kudui nanilang ko kamatian baik hasil sani dosa iman na mga Hidup kota ramoti Yesus jalo hamuma. jalo pahoton rohamu Inum hamu siani. makapor sa iba na Mudar hudai. asa dihamu Nani usehon. hanguluan Umapop dosamu. na sora sudah. Ima pahoton rohamu. Amin. Maka porsiai ibana. Asa sahat Tuhamu. Anguluan nasaliling nileleng. Amin. Mulak mahamu di bagasatan. Maju dikit, maju dikit. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo kamu jalo pangan mah dagi kudui nanilang ko kamatian Hidup kota Yesus jalo hamuma. iman na mga Inum ramoti hamu siani. jalo pahoton rohamu na Udar hudui. Nani usehon. asa dihamu Mopop akadosamu. hanguluan Ima pahoton rohamu. na sora Maka sudah. porsiai ibana. Amin. Asa sahat Tuhamu. Hanguluan saliling nilelengna. Ke depan. Marende buku ende Amin. Mulak nomor mahamu di 155. bagasatame. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo kamu mah jalo pangan mah dagi kudui dimakan nanilang ko kamatian Hidup kuat tadi dan hasil sandi dosa buat kamu iman na mah. mga ramoti Inum jalo hamu pahoton siani. rasuna maka porsya iban Mudar hudui.
asa dihamu nani usehon umopop abga dosa panguluan ima pahoton haporsion muna nasora maka suci porsiai ibana amin asa sahat tuhamu angoluan nasa liling ni leleng na amen mulak mamu di bagasadam agak ke depan di dokter kata Yesus Kristus jalo kamu mah jala pangan mah daging kudui hidup kata Yesus jalo hamuma ben hasisan di dosa inum hamu siani mana maramoti jala pakutan rohamuna udar maka hudui perseiban nani asa usehon dihangu tuhamatean kamu luar nasora umopop sudah aka dosamu amin ima pahoton rohamu maka porsia ibana asa sahat tuhamu hangoluan seliling liling di dokter kata Yesus Kristus amen bulan mamu di bagasadam jala pangan mah daging kudui nanile Tuhan matian ben hasisan di dosa imana mangaramoti jala pakun ramuna asa dihamu kamu luar didok tuata Yesus jalo hamuma nasora sudah minum hamu siani mudar hudui amin dimakan nani usehon umopop aka dosamu ima pahoton rohamu maka porsiai di Tuhan ibana Yesus Kristus asa sahat tuhamu jala pangan mah hangoluan daging kudui nanile nasa Tuhan matian liling ben ni hasisan di liling dosa na amen mana mangaramoti jala ulak pakun mamu di bagasadam dimakan makan maka porsi ibana asah dihamu oh ya panguluan nasora sudah dok tuata Yesus amin buat tamu ma inum hamu siani mudar hudui nani usehon hidup kata Yesus Kristus jalo kamu mah jala lama pangan kopop dosamu pangan daging kudui asa sahat tuhamu nanile untuk kematian hangoluan ben hasisan di nasa liling ni imana liling na mangaramoti amen jala pakun mulak mahamu di bagasadam dimakan asa dihamu panguluan nasora sudah amin hidup tuata Yesus jalo hamuma jala inum hamu siani udar hude nani usehon humopop dosamu ima pahoton rohamu di dokter kata Yesus Kristus maka porsiai ibana jalo kamu mah asa sahat tuhamu
hanguluan Nanileon tu kamate saliling nililing na. Amen mula mahamu Dimakan, di bagasan kami. Ben hasi sandidusa. Iman na mga ramoti. Jala pahoton. Rohamuna. Makaporsyay. Ibana. Didok tuat ta Yesus buat tamu ma Asa dihamu. inum Hanguluan. hamu siani Nasora sudah. mudar hudui. Amen. Nani usehon umopop akka dosamu. Ima pahoton rohamu Jalo hamu ma. lau maka porsyai ibana Jala pangan ma. asa sahat tuhamu Jadi kudui. angoluan Nanileon. nasa liling Kamate liling na. Ben hasi sandidusa. Amen. Iman na mga ramoti. Ulak mamu di bagasan kami. Jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu hamuluan nasora sudah. Amin. Hidok tuata Yesus buat tamuma jala inum hamu siani udar hudui nani usehon Hidup Tuhan Yesus rumop Kristus. kop akka Jalo dosamu hamuma ima Jala pahoton pangan, Ma. rohamu maka porsyai ibana asa sahat iman na mga tuhamu ramoti. hanguluan Jala nasa pahoton liling rohamuna maka Amen. porsia Ulak ibana mamu di bagasan kami. asa dihamu hamuluan nasora sudah. Amin. Didok tuata Yesus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui Tuhan Yesus Kristus. nani Jalo hamuma. usehon Jala pangan ma. umopop akka dosamu Dimakan. ima Marende pahoton Bukuende rohamu 174. maka porsyai ibana Iman na mga ramoti. asa sahat tuhamu Jala. hanguluas Pahoton. saliling liling. Rohamuna. Maka porsyai. Amen. Mula Ibana. mahamu di bagasan kami. Asa dihamu. Hamuluan. Nasora sudah. Amin. Ke depan. Didok tuata Yesus jalo hamuma inum hamu siani Dok Tuhan Yesus Kristus. mudar hudui Jalo hamu ma. nani usehon Jala humopop pangan ma. akka dosa ima pahoton rohamu maka porsia ibana asa sahat tuhamu hanguluan Pahoton saliling rohamuna nililing na. maka porsia iba asa dihamu. Amen. Mula mahamu Nasora di sudah. bagasan kami. Amin. Didok tuata Yesus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudei nani usehon Hidup Tuhan Yesus Kristus. lau Jala mokop pangan ma. akka dosamu Dagi kudui. ima Nani pahoton untuk rohamu Ben hasil lau sani makka dosa. porsia ibana Ima.
asa sahat tuhamu Jala panguluan nasaliling pahoton rohamuna maka amen iban mulak mahamu di asa bagasan dihamu hanguluan nasora suga amin. Hidup kata Yesus jalo hamu idum hamu siani mudar hube nani useho Hidup kata Yesus umopop akka dosa jalo hamu mah ima pahoton jalo rohamu pangan mah dimakan maka porsiai ibana asa sahat tuhamu nama ngaramoti angoluan jala saleleng pahoton lelengna rohamuna maka porsi amen mulak mamu di bagasan ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Hidup tuata Yesus jalo hamu jala inum hamu siani Hidup kata Yesus mudar hudoi jalo hamu mah jalo nani pangan mah usehon umopop daging putih akka dosamu nani leon ima pahoton rohamu ben hasil sanidus maka porsiai ima bana nama ngaramoti asa sahat tuhamu jala pahoton anguluan rohamuna maka porsi nasaliling ibana ni asa dihamu lelengna amen hanguluan nasora mulak suga mahamu di bagasan Amen. kami Hidup tuata Yesus buat kamu mah jala Tuata inum Yesus. hamu jalo hamu siani jala pangan mah daging putih mudar hudoi nani nani leon seho kematian ben hasil sanidus umopop akka dosamu ina nama ngaramu ima pahoton rohamu jala maka pahoton porsiai ibana rohamuna asa maka sahat porsiai tuhamu ibana hanguluan asa dihamu seliling Hanguluan. ilelengna. nasora sudah amin. Amen mulak mahamu di bagasan kami Hidup tuata Yesus jalo hamu ma inum hamu siani mudar hudui jala hamu nani usehon jala pangan umopop akka dosamu daging putih ima Nani pahoton leon rohamu ben hasil maka sanidus porsiai bana dimakan asa sahat ima nama tuhamu ngaramoti anguluan seliling jala lelengna. pahoton Amen mulak mahamu di bagasan kami maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora suga amin. Hidup tuata Yesus jalo hamu ma inum hamu siani Hidup tuh kata Yesus Kristus mudar hudai nani usehon jala hamu mah mopop akka dosamu jala pangan mah ima pahoton rohamu daging putih lau maka porsiai nani leo ibana tuh kematian asa sahat tuhamu
bain hasil sani dosa Hanguluan im salileng Ima. na mga ramote Amen. Mula mamu Jalan. ibagasa dami. pakoton rohamuna makaporsa iban asa dihamu hanguluan nasora suda amin. Didok tuata Yesus jalo habuma. Jala inum hamu Hidup tu kata Yesus siani. Kristus jalo hamu mah Ujar Jala pangan. hudui nani Dagi kudu. usehon nani leon tu hama tu umopop bain hasil akadosa. ima Ima pahoton rohamu jala maka porsyai ibana. pahoton Asasahat tuhamu rohamuna maka porsyai hanguluan ibana salileng asa nilileng. dihamu hanguluan Amin. nasalimling Mula mamu di bagasa dami. Didok tuata Yesus jalo hamu. Jala inum hamu siani. hidup tu kata Yesus Mudar hudoi jalo hamu nani useho dagiku umopop nani leon akadosamu tu hamatian ima hasil pahoton sandi rohamu ima lau makapursyai ibana na mga ramoti asasahat Jala. tuhamu pahoton hanguluan saliling liling. rohamuna asa dihamu Amen. Mula mamu Hanguluan. di bagasan kami. nasora suda amin. Didok tuata Yesus jalo hamu. hidup tu kata Yesus Kristus jalo hamu. Jala inum hamu Jala pangan. siani. dagiku deh dimakan Mudar Ima. hudoi na mga ramoti nani usehon humopop pahoton akadusamu rohamuna ima pahoton rohamu maka porsyai maka porsyai ibana asa dihamu asa sahat tuhamu hanguluan nasora anguluan amin. saliling nilileng na. Marende buku ende 160. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok tuata Yesus tuatamu. Jala inum hamu siani. hidup tu kata Yesus Mudar hudui jalo hamu jalo hamu nani usehon humopop akadusamu nani leon ima pahoton tu rohamu hamatian bain hasil sani maka porsyai ima na ibana mga ramoti jalo asasahat tuhamu pahoton rohamuna anguluan saliling. maka porsyai ibana Amen. asa dihamu Mula mahamu di bagasa dami. hanguluan nasora suda amin. Didok tuata Yesus jalo hamuma. hidup tu kata Yesus Kristus Jala inum hamuma jalo hamu jalo pangan mah mudar hudoi Dagi nani usehon nani leon makop
umopop akadosamu bain hasil sandidus ima pahoton rohamu na mga ramo lau makaporsyai ibana jalo pahoton rohamu asa sahat Tuhamu maka porsyai hanguluan asa di saliling nileleng na. hanguluan. Amen. Mula mamu di bagasat damai. Amin. Hidup kuasa Yesus jalo hamun jalapangan daging buat kamu siani Nani leong jala tuhamatea. inum hamu bain hasil sandidus iman dar na mga hudoi jala pahoton nani usehon rohamuna umopop Makaporsya. aka dosamu iban asa di lima pahoton hanguluan rohamu maka porsyai ibana nasora sudah. asa sahat Tuhamu Amin. hanguluan saliling lileleng na. Amen. Mula mamu di bagasan damai. Hidup tuata Yesus buat tamu. Jala inum hamu siani Hidup Tuhan kata Yesus Kristus dar Jalo hamu. hudoi nani usehon jala pangan mah umopop akadosamu daging ima pahoton rohamu nani leon Tuhan maka mati porsyai ibana bain ha porsenmu asa sahat Ima. Tuhamu na mga ramoti hanguluan jala napaton saliling rohamuna nileleng. maka porsyai iban Amen. asa dihamu Ulat hanguluan mamu di bagasan. nasora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus jalo Hidup hamu Tuhan kata Yesus Kristus jala pangan inum hamu siani jala pangan mak daging mudar hudoi nani usehon Tuhan matea umopop Bain hasil aka sanitus. dosamu ima ima pahoton rohamu jala lau maka porsyai pahoton ibana rohamuna asa maka sahat porsyai Tuhamu ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. saliling nileleng na. Amin. Amen. Mula mahamu di bagasa damai. Hidup tuata Yesus jalo hamu ma. Jala inum hamu siani mudar hudoi Hidup kata Yesus Kristus nani usehon jalo hamu mah jala pangan umopop Daging kudu. aka dosamu nani leon Tuhan matea ima pahoton rohamu bain hasisan di dosa lau maka porsyai ibana na mga ramoti asa jala sahat Tuhamu pahoton rohamuna anguluan saliling maka leleng. porsyai ibana Marende bupuende 100. asa dihamu Amen. Mula mamu di Hanguluan. bagasa damai. nasora sudah. Amin.
Hidup Tuhan Yesus jalohamu. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jala inum hamu Jala siani. pangan dagi kudui Mudar Manileos. udui Tuhan mati. nani usehon kumop Bain hasisani dosa. maka dosamu. Ima. No mangaramoti. Ima pahoton Jala. rohamu maka Pahotos. porsiai ibana. Rohamun. Maka Asa porsia sahat Tuhamu iban. Asa hanguluan dihamu. Hangulua. Saliling. Sudah. lilingna. Amin. Amin mula mahamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup Jala Tuhan hamu. Yesus buat tamu ma. Jala Inum pangan hamu siani. dagi kudui. Nani leon. Mudar hudui Tuhan nani mati. usehon. Bain hasisani dosa. Ima. Makopop Nama aka ngaramoti. dosamu. Jala. Ima pahoton Napahoton. rohamu. Rohamuna. Laho Maka maka porsiai porsiai bana. Asa dihamu. Hanguluan. Asa naso sahat sudah. Tuhamu. Amin. Hanguluan saliling nililingna. Amin. Mula mahamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup buat Yesus Jalo buat hamu. tamu ma. Jala pangan mah. Dagi kudui. Inum hamu Nani siani. leon. Tuhan mati. Mudar hudui Ben hasisani nani dosa. usehon. Imah nama ngaramoti. Jala Makop pahoton. aka dosamu. Rohamuna. Maka Sima porsia pahoton rohamu. ibadah. Lau maka Asa porsiai dihamu. ibana. Hanguluan. Asa sahat Tuhamu. Nasora sudah. Anguluan saliling Amin. nililingna. Amin mula mahamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jala hamu mah. Hidup Tuhan Yesus. Jala pangan dagi kudui. Jalo hamuma. Nani leon. Tuhan mati. Inum Bain hamu hasisani siani. dosa. Ima. Mudar hudui Nama ngaramoti. Jala pahoton. nani usehon Rohamuna. makopop Maka porsia dosamu. ibana. Ima Asa pahoton dihamu. rohamu. Hanguluan. Maka porsiai Nasora ibana. sudah. Amin. Asa sahat Tuhamu. Hanguluan saliling lilingna. Amin. Mula mamu di bagasa damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jalo hamuma. Jala inum hamu Jala siani. pangan mak. Dagi kudui. Nani leon. Mudar hudui. Tuhan mati. Penghasisani Nani dosa. sehon. Ima. Akop Nama ngaramoti. aka dosamu. Ima pahoton rohamu. Jala pahoton. Lama kaporsiai Rohamuna. ibana. Maka Asa porsiai sahat Tuhamu. ibana.
asa dihamu hangoluan hangoluan nasora salileng sudah. nililengna. Amin. Amen. Mulak mamu di bagasan damai. Di dokter kata Yesus Kristus Didok jalo kata kamu Yesus buat tamu mah. Jala Jala pangan. inum hamu siang. dagi kude nani leon Tuhan Mudar matea hudoi nani bain usehon. hasisan ditusa ima Memopop akka dosamu. mangaramot jala Ima pahoton rohamu. pahoton Mako rohamuna porsiai ibana. maka porsyai iban Asa sahat asa Tuhamu. dihamu hanguluan nasora Hanguluan. sudah. Amin. Saliling nileleng. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Di dokter kata Yesus Kristus jalo kamu mah Didok tuata Yesus Jala jalo hamu mah. dagi kude Jala inum nani leon tu hamu kamatea siani. bain hasisan dosa ima Mudar na mga hudoi ramoti nani use. jala pahoton rohamuna Umopop akka dosamu. maka porsyai Ima pahoton iban rohamu. asa dihamu Lau maka porsyai Hanguluan. ibana. nasora sudah. Asa sahat Tuhamu. Amin. Hanguluan saliling nilileng. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Di dokter kata Yesus Kristus jala kamu mah Didok tuata Yesus jala pangan jalo hamu mah. dagi kude Jala Nani inum leo tu hamu kamatea. siani. bain hasisan dosa ima Mudar hudoi na mga ramoti nani Jala. usehon. pahoton Umopop rohamuna akka dosamu. maka porsyai iban Ima pahoton asa dihamu rohamu. Lau maka porsyai Hanguluan. ibana. nasora sudah. Asa sahat Tuhamu. Amin. Hanguluan nasaliling lilingna. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Marende hita sian buku ende nomor 155. Di dokter kata Yesus Kristus Didok tuata Yesus jalo hamu. jalo kamu mah jala pangan Jala dagi kude inum hamu. nani leon Mudah Tuhamate. hudui nani bain usehon. hasisan ima na mga ramoti Umopop akka dosamu. na pahoton Ima pahoton haporsyamu. Lau maka Maka porsyai ibana. iban Asa Asa sahat dihamu. Tuhamu. hanguluan. Hanguluan Nasora salileng sudah. lilileng. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Di dokter Didok kata tuata Yesus Kristus Yesus jalo hamu. jalo kamu mah Jala inum hamu siani. jala pangan mah
Dagi kude Mudar hudoi nani leon Nani Tuhan usehon bain hasis sandidus Umopop ima aka na mga dosamu ramuti jala Ima pahoton Napahoton. rohamu Maka porsai rohamuna Ibana maka porsyai Asa Iba. sahat Tuhamu asa dihamu Anguluan hangulua Saliling nileleng na nasorasu. Amen. Mula mahamu Amen. di bagasat damai. Hidup tuata Hidup Tuhan Yesus Yesus Kristus jalohamu jala panganmu dagi kude inum hamu nani leon siani Tuhan matea bain hasis sandidus budar Ima na mga hube ramot. nani usehon jala pahoton laho Rohamu. makopop akadosamu maka porse iban asa dihamu ima pahoton hanguluan rohamu nasorasu. lao maka porsyai bana asa sahat Tuhamu Amin. hangoluan seliling nileleng na amen mula mahamu di bagasat damai Didok tuata Yesus jalohamu jala inum Didok tuata hamu Yesus Kristus. siani Jalo hamu mak jala pangan mak mudar hudoi nani Dagi usehon umopop akadosamu nani leon Tuhan matea ima pahoton bain hasis rohamu sandidosa ima nama ngaramuti lau maka Jala. porsyai bana asa sahat Tuhamu hanguluan jala nasa pahoton liling rohamu liling. nama kaporse ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. mula mahamu di bagasat damai urang Didok tuata Yesus jalo hamuma inum hamu siani udar hudoi nani usehon mopop akadosamu asa sahat Tuhamu anguluan nasa liling leleng na mula mamu di bagasat damai Didok Tuhan Yesus jaloma pangama dagi kudoi nani lehon mopop akadusamu ima pahoton rohamu maka porsyai sasahat Tuhamu anguluan seliling leleng na Didok tuata Yesus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudoi nani sehon mopop pakadosamu mapahot rohamu maka porsyai bana asa sahat Tuhamu hangolua seliling
Puji ma Tuhan debata ale todiko. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiko. Jala unang tung halupahon dinggan nibasana sudina. Ibana dumanesa dosam sudina. Jala ibana pamalum aka saidmu sudina. Ibana paluan hosam sian hamagawan. Jala dileon tuho dinggan basa dohot asini roha. Parasi roha jala perdinggan baso do Tuhan debata. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibantu hita na obar tu dosata. Dang dibaloson tu hita na ombar tu hajatota. Son asini rohani ama-ama tu aka anakon na do asini rohani Tuhan debata di aka na makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata. Holong ni rohana itu hita dinamati Kristus. Humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dah lamalua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita inorhoni mudarnai. Dibaheni saya pujo ni pamangaku dohot rohaku. Dohot nasa pambenaku do. Tuhan debata. Olat nyon rodi saleleng lelengna. Amin. Marede hita hut jong mahita. Tatang yakoma peliata martang yang mahita. Nali di bata amanami na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasahat ami masian nen lihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasyak kami pilihan nompati bulhon hara jomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite totim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajamu. Say sak malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluat siapari.
Sesama dosa nami sopanesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midao. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasorhom madamena tutoti munabe. Jolo mahita manjalang aja. Oh ya, Harus lah deh.
mohon untuk tetap berada di tempat karena akan ada pemilihan ketua. Terima kasih. Sekali lagi untuk Ina Hana, mohon untuk tidak pulang dulu, akan ada pemilihan ketua.